Sisters, what a joy it is to be gathered with each of you in this women's session of General Conference. I grew up in Western New York. E ʻoaʻoa rahi tōʻu ʻia ʻāmui mai i rotopū ia ʻoutou, i roto i te tuhaʻa pureraʻa nā te mau vahine o te ʻāmuiraʻa rahi. ʻUa paʻari au i te pae taharaʻa mahana i New York, e ʻua haere au i roto i te hōʻē ʻāmaʻa iti a te ʻĒtārētia, 20 maira te ātea i tō mātou fare. Pārahi ai au i roto i te piha haʻapiʻiraʻa Tāpati i te tahua i raro o tō mātou fare pureraʻa tahito roa, e ʻo tōʻu hoa ʻo Patty Jo. ʻAita roa vau i manaʻo na ē, e mero mai au nō te hōʻē pupu tuahine i te hōʻē faito e rave rahi mirioni vahine nā te ao nei. Pae matahiti maʻiri aʻenei, ʻua roʻohia tāʻu tāne ʻo Bruce i te maʻi ra, ʻa tāvini ai māua e te feiā moʻa itoito nō te ārea nō ʻEuropa hitiʻa o te rā. ʻUa hoʻi māua i ō māua ra, e faʻaruʻe mai nei ʻoia tau hepetoma i muri mai. ʻUa taui tāʻu e tāʻu oraraʻa, tei roto vau i te hevaraʻa e te paruparu. ʻUa taʻu vau i tāʻu Fatu ʻia arataʻi i tōʻu ʻēʻa. E aha tā ʻoe e hinaʻaro iāʻu ʻia rave? Te hepetoma i muri mai, tē hiʻo ra vau nā roto i tāʻu puʻeraʻa rata, i haru ai tāʻu mata i niʻa i te hōʻē hōhoʻa iti e vai ra i roto i te hōʻē puta faʻatianiani. ʻIte aʻera vau ē, e hōhoʻa pēni nō te vahine Tamaria e ʻo Ietu i te pae ʻāpoʻo pape. I te reira taime, parau āteatea mai nei te Vārua iāʻu: Terā tei au iā ʻoe ʻia rave. Tē poroʻi mai ra tōʻu Metua here i te ao ra, ʻia ʻimi au i te haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te Faʻaora o te ao. Tē hinaʻaro nei au e hōroʻa atu e toru haʻapiʻiraʻa tei haʻapiʻi iāʻu, ʻa tāmau ai au i te inu i te pae ʻāpoʻo nō te pape ora. ʻA tahi, eʻita nā te mau ʻohipa i tupu inanahi nei e i teie mahana e faʻaoti i tō tātou ananahi. E aʻu mau tuahine, ʻua ʻite au ē, e rave rahi ʻoutou mai iāʻu atoʻa nei, tē pāpū ʻore ʻia ʻaro i te mau fifi o te oraraʻa nei, e i te moʻeraʻa. Te moʻeraʻa nō te mea ʻaita tō ʻoutou oraraʻa i nā niʻa faʻahou i te ʻēʻa i tiʻaturihia, i purehia, e i faʻanahohia e ʻoutou. Taʻa ʻē noa atu te huru o tō tātou oraraʻa, e mea moʻa tō tātou oraraʻa, e auraʻa e e tumu tōna. E mau tamahine herehia tātou tātaʻitahi e te Atua, fānauhia mā te Atua ra i roto i tō tātou tino vārua. ʻUa faʻatiʻa tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, nā roto i tāna tūtia tāraʻehara, ʻia tāmāhia, e ʻia faʻaorahia tātou, nō te faʻatupu i te tumu i tae mai ai tātou i te fenua nei. Taʻa ʻē noa atu te mau faʻaotiraʻa a te mau mero o te ʻutuāfare, tō tātou tiʻaraʻa faʻaipoipo, tō tātou ea i te pae tino, e ʻaore rā i te pae manava, e ʻaore rā i te tahi noa atu ā huru. ʻA hiʻo mai terā, te vahine i te pae ʻāpoʻo pape. Mai te aha tōna oraraʻa? ʻUa ʻite roa Ietu ē, e pae tāna tāne, e ʻaita ʻoia i faʻaipoipohia i te taʻata tāna e faʻaea ra. Terā rā, noa atu te mau tāfifiraʻa o tōna oraraʻa, te pūhararaʻa a te Faʻaora, ʻo ʻoia te Metia, nōna ïa. Parau atu ra ʻoia, ʻo vau ïa e parau atu iā ʻoe na. Riro mai nei ʻoia ei ʻite pūai i te faʻaʻiteraʻa i te feiā o tōna ʻoire ē, ʻo Ietu te Metia. E rave rahi mai ra i taua ʻoire ra tō Tamaria, i faʻaroʻo iāna i te parau a te vahine i parau atu ra. ʻAita te mau huru o tōna oraraʻa inanahi ra e i teie mahana i faʻataʻa i tōna ananahi. Mai iāna ra, e māʻiti tātou i te fāriu i te Faʻaora ra, i teie mahana nō te pūai e te faʻaoraraʻa e mana i te tumu atoʻa i tonohia ai tātou ʻia rave i raro nei. ʻA piti, tei roto hoʻi iā tātou te mana. I roto i te ʻīrava mātarohia o te haʻapiʻiraʻa tumu e te fafauraʻa, tē faʻaitoito nei te Fatu i te mau vahine e te mau tāne ʻia rave ʻanaʻanatae i te ʻohipa maitaʻi, e ʻia rave hoʻi i te mau ʻohipa e rave rahi nā roto i tō rātou iho hinaʻaro, e ʻia faʻatupu faʻarahi hoʻi i te parautiʻa, nō te mana i roto iā rātou. E aʻu mau tuahine, tei roto iā tātou te mana, ʻia faʻatupu faʻarahi hoʻi i te parautiʻa. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Nelson iā tātou, te vahine e te tāne atoʻa ʻo tē fafau e te Atua, e haʻapaʻo i te reira mau fafauraʻa, e ʻo tē tomo mā te tiʻamā i roto i te mau ʻōroʻa o te autahuʻaraʻa, e fāriʻi ʻāfaro rātou i te mana o te Atua. ʻUa haʻapiʻi mai au ē, ʻIa faʻaitoito tātou i te auraro i te mau fafauraʻa moʻa i ravehia i te taime nō te bāpetizoraʻa, e i roto i te mau hiero moʻa, e haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou i tōna mana faʻaora e te pūai, e i te mau ʻiteraʻa pae vārua, e te mau araraʻa ʻaita tātou i fāriʻi aʻenei. ʻA toru, e nā roto i te mau mea iti e tupu mai ai tei rahi roa ra. I roto i te aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa, ʻua haʻapiʻi Ietu i tāna mau pipi, ʻo ʻoutou te miti nō te fenua, e ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. I muri aʻe, ʻua faʻaau ʻoia i te tupuraʻa o te pātireia o te ao i te faʻahōpue. I ʻānoʻihia e te hōʻē vahine i roto i tāna fāriʻi faraoa e toru ra, e hōpue atoʻa atu ra. Te miti fenua, te faʻahōpue, te māramarama. Noa atu te heʻiheʻi o te faito, e mana tō rātou tātaʻitahi i niʻa i te mau mea nā pīhaʻi mai. Tē parau nei te Faʻaora ia tātou, ʻia faʻaʻohipa i tōna mana, ʻia riro ei miti nō te fenua, ei faʻahōpue e ei māramarama. Miti fenua. Salt. E mea māere ʻia ʻite i te taʻaʻēraʻa rahi tā te hōʻē ʻiʻiti i te miti e faʻatupu i roto i te au o te māʻa o tā tātou e ʻamu nei. ʻO te miti atoʻa hoʻi te hōʻē o te mau taoʻa māmā roa aʻe e te heʻiheʻi. I roto i te puta a te Mau Ariʻi 2, tē taiʻo nei tātou i te parau nō te hōʻē pōtiʻi iti tei haruhia e tō ʻArama e riro mai nei ei tāvini nō te vahine a Naamana, te raʻatira nō te nuʻu Tiria. ʻUa riro ʻoia mai te miti fenua ra te huru, e mea ʻāpī ʻoia, te faufaʻa ʻore nō te feiā taoʻa, e e ʻore tōna oraraʻa tītī i rotopū i te purutia i te nounouraʻa nāna. ʻUa faʻahiti rā ʻoia e piti pereota nā roto i te mana o te Atua, mā te haʻapāpū i te vahine a Naamana ē, ʻa hiri tāʻu fatu i tae i te perofeta i Tamaria ra, e ora hoʻi tāna maʻi ra, e repera iāna. ʻUa tae tāna parau faʻaroʻo ia Naamana ra, ʻo tei haʻafaufaʻa i tāna parau, i ora ai ʻoia i te pae tino e i te pae vārua. Pinepine tātou i te teʻa i niʻa i te mau tāvini tei mārō ia Naamana ʻia hapu i te ʻānāvai Ioritana, ʻia au i te faʻaue a te perofeta Eritaia. Eʻita rā ʻo Naamana e tāpae i tō Eritaia, ʻāhiri ʻaita te hōʻē pōtiʻi iti. E mea ʻāpī ānei ʻoutou, e mea faufaʻa ʻore ānei i tō ʻoutou manaʻoraʻa, e riro rā ʻoutou ei miti fenua i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, e tō ʻoutou ʻāmuiraʻa ʻoire? But you can be as salt in your family, at school, and in your community. Faʻahōpue. Leaven. ʻUa ʻamu aʻena ānei ʻoutou i te faraoa faʻahōpue ʻore? Nāhea ʻoutou ʻia faʻataʻataʻa i te reira? Mea ʻeu, te iha e te paʻari. Nā roto noa i te hōʻē faito haʻihaʻi o te faʻahōpue, e maraʻa te faraoa, e ʻaʻano mai, ʻia pōhaha, e ʻia marū atu ā. ʻIa poroʻi tātou i te mana o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, e mono tātou i te ʻāʻau taiā, mā te hiʻo ātea i te mau heheuraʻa e haʻamaraʻa, ʻia vetahi ʻē, e i te vāhi nō te mau ʻāʻau e au ʻia faʻaorahia. ʻAita i maoro aʻenei, tē tarava noa ra tōʻu hoa i niʻa i te roʻi i te poʻipoʻi Noera, mā te ʻoto rahi. ʻUa tāparu tāna mau tamariʻi iāna ʻia tiʻa mai, ʻāreʻa rā ʻua ʻī ʻoia i te māuiui, inaha tē fātata roa mai ra tōna faʻataʻa-ʻē-raʻa i tāna tāne. ʻA taʻi noa ai ʻoia i niʻa i te roʻi, niniʻi atu ra i tāna vārua i roto i te pure i tāna Metua i te ao ra, mā te faʻaʻite i tōna tapineva. ʻA faʻaoti ai ʻoia i tāna pure, faʻaroʻo aʻera ʻoia i te reo iti haʻihaʻi i te parauraʻa mai ē, tē taʻi nei au e ʻo ʻoe. ʻUa ʻī ʻoia i tōna aroha. Faʻanā ihora te reira i tōna mau autaraʻa, e ʻua faʻatupu i te tiʻaturiraʻa ē, eʻita ʻōna anaʻe te heva ra. Tiʻa mai ra i niʻa, haere atu ra i rāpae, e hāmani atu ra i te hōʻē taʻata hiona e tāna mau tamariʻi, mā te mono i te teimaha o taua poʻipoʻi ra ei ʻataraʻa, ei ʻoaʻoaraʻa. Māramarama. Light. E fea māramarama e tītauhia nō te haʻaputa i te pōiri i roto i te hōʻē piha? Hōʻē hihi iti naʻinaʻi. E taua māramarama ra i roto i te pōiri, ʻua ʻanaʻana ia nā roto mai i te pūai o te Atua e vai ra i roto ia ʻoutou. Noa atu te moʻemoʻe i roto ia ʻoutou, ʻa ʻūʻana ai te mau vero o te oraraʻa nei, e ʻanaʻana ʻoutou i roto i te pōiri o te taʻa-ʻore-raʻa, o te naneraʻa i te tiʻaturi ʻore. E tiʻa ʻaueue ʻore e te pāpū tō ʻoutou māramarama o te faʻaroʻo i te Mesia, mā te arataʻi i te feiā ʻA tiʻa ai ʻoutou i te vāhi pāpū e te hau. E te mau tuahine ē, e taui te mau ʻāʻau, e haʻamaitaʻihia te mau oraraʻa, ʻa pāpū ai tātou i te hōʻē ʻiʻiti i te miti fenua, i te hōʻē taipa faʻahōpue, e i te hōʻē hihi māramarama. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo te Faʻaora te miti fenua i roto i tō tātou oraraʻa. Mā te poroʻi mai ia tātou ʻia tāmata i tōna ʻoaʻoa e i tōna here. ʻO ʻoia te faʻahōpue ʻia ʻetaʻeta anaʻe tō tātou oraraʻa, ʻia tiʻaturi tātou, e ʻia amo i tā tātou mau hopoiʻa, nā roto i tōna mana faito ʻore, e tōna here faʻaora. ʻO ʻoia tō tātou māramarama e tūrama nei i tō tātou ʻēʻa hoʻiraʻa i te fare. Tē pure nei au ʻia haere tātou i te Faʻaora ra, mai te vahine i te pae ʻāpoʻo pape, e ʻia inu i tāna pape ora. Mai te mau taʻata nō Tamaria, e parau tātou ē, i faʻaroʻo mātou, ʻite hua aʻenei mātou iāna iho. ʻUa ʻite atu ra mātou ē, ʻo te ora mau teie o tō te ao, ʻo te Mesia. I te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene.